Nuko bakunzi ba Sunstar TV, namwe muba muriko muradukurikira, mwamaze kubibona, gahunda ni yayindi, niyo kubandanya tubereka ibiba bigezweho muri capitale politique. Nkuko rero muriko murabibona, ico capa mubona ni ca hoteli nziza cane twa Viva Hotel. Viva Hotel niyo tugiye kukubwira ko uno munsi Viva Hotel yo gufasha kuruhuka, Viva Hotel yo gufasha kwiyumva neza uri mu gisagara ca Gitega. Viva Hotel, ngira ngo murabona icapa aho gihagaze. Viva Hotel iri ku ibarabara rya kabiri muri quartier Nyamugari, canke aho benshi bita mu Giswayi. Hariya mwariko murabona twariko turaraba, twari duhagaze neza na neza hampande ya parking ya kera canke kuri station Destiny. Aho rero ufashe ririya barabara, ubonye ko ari ku metero 250. Aha rero mubona twamaze kuhagera, ni kuri hotel nziza cyane yitwa Viva Hotel Nyamugari Igitega. Viva Hotel ni hotel nziza nk'uko mugiye kubiraba. Nibaze ko abatari bake mugendera intara ya Gitega, mugendera capitale politique. Tugiye kubereka rero hoteli nziza, hoteli nziza cyane kabisa y'amateka, hoteli ifise parking nziza, hoteli ifise inyubako nziza y'akarorero ibereye kabisa ingenzi, ikibanza ciza, ikibanza ucicayemwo uba wumva utuje kandi utekanye, ikibanza uzoharonka ico kunywa cose wifuza, caba igihingurirwa ngaha mu gihugu cacu Burundi canke vya bindi bita mvamakungu canke njabukamazi, birahari. Ngira ngo murabona imivinyu myiza cyane y'akarorero. Reka tukwinjize indani muri Hotel Viva Hotel. Aho tugiye turiko turakwereka ni mu vyumba biteye igomwe, ivyumba bimeze neza cyane, ivyumba ata kintu na kimwe ushobora kubura muri Viva Hotel. Aho rero hari uburaro busa neza cyane. Aho uriko urabona turacyari muri corridor, kumbure mu mwanya turagushikanye mu vyumba vya Viva Hotel. Ibitanda vyiza, ibitanda bifise isuku, ibitanda biba bisashe neza, ibitanda kumbure bifise ama couvre-lits n'ama draps ameze neza cyane. Umaze kuyinjiramwo kabisa, erekana kare bavuga ngo urara neza ukarota neza. Nuko imibu urabaza, bafise imisegetera kabisa karuhariwe imeze neza cyane iteye igomwe. Ngira ngo nivyo nawe uriko uribonera. Gitega, Gitega nziza, capitale politique, aho ingenzi zose zisigaye zihurumbira, aho ingenzi zose zisigaye zikeneye kumenya. Reka twakire ingenzi na Viva Hotel. Aha mu bwiherero bwa Viva Hotel urabona ko hateye igomwe. Reka tugushikane muri douche, aho ukeneye koga amazi ushobora koga amazi akanye cyangwa koga amazi ashushe. Nuko Viva Hotel, hotel nziza cyane iri mu gisagara ca Gitega, hotel nziza cyane ifise isuku, nibaza kuko nawe uriko uravyibonera. Viva Hotel, quartier Nyamugari canke quartier abatari bake mwita Giswahili, ni kwibarabara rya kabiri hepfo y'umusigiti mukuru w'aba Islam. Viva Hotel, ivyumba vyaho ni vyiza cane. Muri Viva Hotel bashobora kwakira ingenzi zitari nke kuko hari ivyumba vyinshi nk'uko namwe muriko muravyibonera. Iyo rero ni Viva Hotel Gitega muri quartier Nyamugari nk'uko twagiye turabikubwira. Viva Hotel, aha turacabandanya tubereka ubwiza bwa Viva Hotel, cyane cyane mu vyumba vyaho, uburaro bwaho uko bwifashe. Viva Hotel Igitega, Viva Hotel, hotel nziza cyane, hotel y'akarorero. Viva Hotel irangwa n'isuku, Viva Hotel irangwa no kwakirana neza kw'abakozi bahakorera, kanatsinda bigiye ivyo kwakira ingenzi. Amahoteli n'ingenzi nivyo bize. Viva Hotel, ndakwibutse ko muri Viva Hotel ukeneye no gufungura, ivyo ufungura vyose biba bihari. Viva Hotel, turabandanya tukwereka ubwiherero bwayo, ni bwiza cyane, burangwa n'isuku, eka mbetse nta kintu na kimwe twakorerayo uretse ko wogendera ibanga. Viva Hotel, urabona ko douche yaho ni iy'akarorero, kuko Igitega haba hari akabeho, ukeneye koga amazi ashushe biroroshe cyane, woga amazi ashushe kandi ari automatique. Ukeneye koga amazi akanya nuko. Woga amazi akanye. Turacari muri Viva Hotel, tukubwira ko tugenda tukwereka ibyiza byo mu ntara ya Gitega, na cyane cyane ko ari capitale politique. Abatari bake muragendera intara ya Gitega, ariko kandi mukipfuza ibibanza byiza byo kuruhukiramo. Viva Hotel tukuzana mu vyumba bisanzwe, ivyumba bisanzwe cyane, vya bindi vy'abafise make naho, ariko kandi naho haba ari heza kandi heza cyane. Naho nyene muri Viva Hotel, aho ufise amahera make ushobora kuryama kandi ukaryama neza, ukaryama heza, ukarota neza. Ni Viva Hotel Igitega. Viva Hotel bakagenda bakubwira ko bagenda baguha ikaze. Viva Hotel turacari mu vyumba bisanzwe. Aha ngira ngo wabibonye. Viva Hotel tugushikana mu gikoni caho, aho rero ata kintu na kimwe ushobora kubura muri Viva Hotel. Viva Hotel ufise ingendeshwa bagufitiye parking nziza cyane kandi iri sécurisée, aho rero hari na security imeze neza cyane, ushikanyeho ingendeshwa yawe utaba wicura iki canke kiriya. Viva Hotel umushitsi akugendeye wahaje, bafise heza cyane ushobora kumwakirira, salon nziza y'akarorero, salon ibereye ijisho, salon ifise plafond Dubai yubatse ku buhinga bw'akataraboneka. Aho ni muri salon ya Viva Hotel. Viva Hotel Igitega, capitale politique, quartier Nyamugari, kwibarabara rya kabiri hepfo y'umusigiti. Reka ndakwibutsa, uvuye kuri parking ya kera ko ari ku metero gusa 250. Viva Hotel wahagendeye ntabyo kwirirwa urasohoka ugiye kuraba ibigezweho ibiriko biravugwa ku isi, kuko urabona ko hari écran plat y'akarorero, écran plat kabisa iriko amasheni yose ya Canal Plus canke Star Times, urahindura uko uvyifuza. Ni Sanista TV ataco tuzazokora kugira ngo tugende tubereka ibyiza biba biriko biraba canke ibikorwa biriko biraba mu gihugu cacu c'u Burundi, ariko kandi cyane cyane kwerekana ivyiza vya capitale politique. Kaze muri Viva Hotel. Ariko kandi akwibutse ko muri Viva Hotel, nk'uko wagiye urabibona, usomye ndagusubije inyuma gato kuri no video, wabonye pancarte yanditse ko nimero ushobora kwakurako ukagirisha réservation kandi bikakugendera neza cyane. Reka ndagusezere, ndakwifuriza kuruhukira muri Viva Hotel.